Es kuv thiaj cas Hmoob quaj. Tus qaib nyiag los. Tau kuv npaj rau. Npaj tsuav. Npaj pub rau, wb mus. Npaj pub rau, es koj twb tsis muaj xyoob ne. Koj pom, yog xyoob kuv muab tso tom qhov chaw ib mus tua nus os. Es qhov deb, deb os. Cas deb ua luaj. Koj pom, deb deb twb muaj nas muaj noog muaj, tsis ncaj sib txhawv. Npaj pub rau, deb deb tes nyias ib laj laj mus ib mus nyias mus tso, ib tug noj xwb os. Ua npam no ko, ua li koj hais tsis tau. Wb tib tog wb tsis mus mog. Ua ib yam kuv hais xwb. Cas hais zoo na. Yuav ib yam kuv hais mus. Ua npam no ko, wb tso pem Hmoob zos, wb faj lwm Hmoob ntawd tau wb na. Ua li. Npaj pub rau, lawv twb tsis tau ib tug. Yus xav koj los koj yog tus noj koj mus yog tus dab ne. Ua li. Ua rau tam khiav na. Mus ua rau, es tus thiaj cas Hmoob quaj. Tus qaib nyiag los. Tub sab, ces yog li zoo pom rov qab ntaus, ntes kom tau, pub ntaus kom tuag los tej mus ntawd. Kuv tuaj yam koj ib mus cuab, yuav cuab mus lwj no zaum koj tuaj zaum. Koj. Ib mus nyias Hmoob de qab mas, cas koj puas ntshai, kuv ntshai, kuv twb yog luag tus tiag. Kuv ntshai os, kuv twb hais tias kom ib txoj mus nyias ib mus tua noog koj tias koj tsis ntseeg no ne. Hais zoo deb deb. Qhov nyias ib mus los paub koj lam nrog kuv mus, ib mus nyias tua yos ntshai, ib tsis mam Hmoob ntes, Hmoob ntes kom ib ntshai, yog pub nyiaj los tsis pub nyiaj los ntshai mas kawg. Tsis ntshai tsis ntshai, niaj hnub puag tom ntej kuv tuaj wb mam rov qab nyias Hmoob le qaib dua. Ub, npawg, nyias qab nyias Hmoob cov qaib kuv tsis kam mus, koj mus koj. Mus li yam kuv mus nrog koj mus tsum kev txoj kev ua tub sab nyias Hmoob cov qaib. Ntshai, koj xav mus tas koj mus koj xwb. Ub, mas npawg Rog, koj tsis li koj na, wb phooj ywg zoo tag npaum li no, koj yuav tsum pab kuv, kuv yuav tsum pab koj thiab. Tiam sis mas koj pab coj wb nyias qaib na, koj yuav ua tub sab noj qaib noj nyias txias los. Nyob qab, txoj kev nyias qaib no kuv tsis nrog koj mus, tab sis txoj kev mus ua li cas kuv nrog koj mus, tab sis mas nyias peb cov tsum kev hnub no, leej twg qab mus, Hmoob ntes tau Hmoob muab tsim tuag, tus ntawd peb tsis lav. Koj tsis ntshai tsam nyias Hmoob muab yus tsim tuag, yus tsis tau nrog poj niam pw, poj niam tsis tau, nyias yus tsis tau qoob loo me nyuam tub ntsuag.